Nokol sona, nokol thebo. Hati sona, hati thebo. Ei je hati sona sino dekkana gyan lagibo ebong tomattun gom banney du ja poribo, upojukto bhikkhu lagibo, upojukto Tripitok sastro sombonde dokkota lagibo. Jemon Dojjo Purna Bongso Bhante dai dokke Tripitok bojje boi, bohu boi, boi onubad gocche manuj. Tara idu gele tumi onek kichu jani pariba. Ami jiddur jani nw paribong aro. Karon te do onek boi pocche te, onek boi lekke, tar jothesto obiggo Pali. Hintu Palibo mor prai hali. Bana hiju agede. Pali mor prai hali de. Te puro haliyo nonge hitte, hiju hiju je para maje maje dong ekka dali. Hiju hiju je age hine mui to buri bujjong eto bojor ahong no porbo ji. Te onubad guri no parle ekka ekka bujong ene, ei sitte nonge puro hali. Ene je hiju hali, hiju age hijeni ki puro hali no honge Pali. Te do Paliyan bej pare, onubad guri pare, bohu Banglattun ho, Ingrejittun ho, onubad guri pare. Onek kichu janon tara ama tulonai, onek kichu hobor pan. Mui sitte muiyo mattor mone gorong, mo mattor tare de. Ta mui sang, te ittun je jalloi, iyen te hononi tomare honno mine noi. Sason, Buddho sason, Bonobhante sason hoti ekkan unnoti sribiddhi te sot jatte. Mottanto hujiyo, tare se ekke jana jaga do soba pai. Te ekko batti do, se battiun jiyot pai tale no sajibo. Se battiunor ekkan distrigot dorkar age. Alokito guribatte distrigot dorkar age. Te senikke jagat tatte ottanto upojukto, hobi prosonsito jagat jar, gom jagat jar, siyen gom jaga hobile hara juriyan, gom gom manuj agon, siyot prosonsito bekti agon, tare kutir tuli don, koppiyo kutir guri don, hub bhaggo tara punyo age hon. Ei punyor phol tare sini pholle oide. Ekdige aro lab oye dekkini. Kichu kichu somoy ejodeni amar poristiti sommukhin oide, amar gomotte oide. Kichu kichu poristiti puribada tumiyo toma gomotte. Te mui mone hoi hoyto iyen poristiti an jodi no odo, giyangor somossa, hoyto enikke hoyto no olun. Ei poristiti te enikke jagat poche no arlun doi, ei Purna Bongso Bhante boibo. Te mone hoi asole tatte hoyto gomotte ekkan siyen utpotti oye. Ecche ami je obostai agi, ami je dole dale agi jadogade, Buddhor ashirbade amare onek bada, no jana, siyong, pang, bekkani banade nana pare. Jiyen no solini ami. Te ei kormo, ja kormo te phol hai. Te ha kormo honna hari lobar de. Mui je kormo gocchong, mui se phol lom mui emne. Siyen haro saddo nei, kormo hari lobar. Mui je pap gocchong, se pap, ei sasti habor gocchong, honodin manjo hari loi no paribo. Je punyo gocchong, je puroskar mui pem, siyen mottun honodin hari loi no paribo. Sini onattok pap sristi gorana, harore pangot bondo gorana, harore pangot no nejana, ei gorana, sei gorana, gobana, tobana, borongso nijore hoti gorana. Sini mone ronge mui de. Nijore hoti gorana, Buddho sasonore bikrito gorana. Bonobhante sasonore toledi fele dena sini. Hono Bonobhante sini sige no jai amare. Harore goba gobi gorana, room hari lona, ei dabe dena, pangon no jana. Ini honodin Bonobhante hoye dena amare. Ini hono sige de Bonobhante amare. E jabot amattun sunyo hoda ni tumi. Ini do sadharon manjottun gyan dine upolobdhi guribar onne oi. Asole ini Bonobhante hoda na Buddho hoda, na maro hoda. Siyeni. Te sikko manuj sigon no pare buji pare de, ino maro hoda. Hintu Buddho hoda, Bonobhante hoda na. Tore mui hinitte dhormo hori ini, mui hitte palon hori ini. Ei sitte oi banney une jek gurinei sonan lor, tomatto sik guri lo puribo. Oi hati sonan, hati sonar phol age. O buro milebo ekkan bhul gocche hi, te mone hocche do hati sona. Oi nokolan je lageye te eto bojor. Ei ek dagir manuj je nokolan no thebak, jonommo saj muhutte ei je nokolan obak. Te jigun hati sona sinyon, hatiyanor phol age, icche otoba hille, ei sonanor je tumi phol peba, buccho ni? Hati sona thogeba, hati sona jiyot peba siyot tumi iri no diba. Aja gorong tumi Tripitokkottun ami sottoan jani paribong, Buddhor bani ho, Bonobhanter bani ho, bekkani Tripitokot ami pebong. Haje se Tripitokko jate ami bekkune dore dare, dore dare, hi, rokkona bekkon gurinei eke oporore jate sini janei di paribar ade. Te tumi bekkune Panchashil loi thakko, Panchashil ekka paleyo de, Panchashil paleyo, jiddu para dan dokkine goccho, somab bhabona, bidorshan bhabona, jibe gom lage, sibe gurinei jinghaniyan sarthok goro, safollo monito goro, toma bekkuno suk ok, mongol ok, unnoti sribiddhi ok, enike ashirbad dinei di, Madan Mohoday idoi tumi guri dilo.